padangokhala kalekale mbalame za mitundu yonse zidalibe mfumu, zinalibe kopita ndi milandu yawo zikalakwirana, ndipo pachifukwa chimenechi zinasonkhana kuti zisankhe mfumu. Choncho pomaliza zidapeza kuti amene angakhale mfumu ndi kadzidzi. Maganizo ndi kukonzekera kuli mkati kuti akhale ndi phwando lodzodza kadzidzi kukhala mfumu. Mbalame ina yomwe dzina lake ndi chikhwangwala inadabwa ndi za phwandolo ndipo inafunsa kuti kodi chikuchitika nchiyani. Mbalame zomwe zimakonza phwandolo zidati kadzidzi wasankhidwa kukhala mfumu ndiye akukonza phwando lake. Mbalamezo zinati ngati panali mawu chikhwangwala atha kunena chifukwa zokonzekera phwandolo sizinathe. Chikhwangwala chidaseka ndi kudzudzula mbalamezo kuti ndi chifukwa chiyani adasankha kadzidzi pamene pali mbalame zina zamaonekedwe abwino za nzeru monga atambala, kakowa, chiwombankhanga ndi zina zambiri. Zona mungasankhe kadzidzi wopanda maonekedwe abwino komanso masana samaona akuthandizani chiyani? Mbalame zitamva uphungu wa chikhwangwala zidaganiza zoyitanitsa msonkhano wina wokambirana, ndiye kukonzekera kuti adayamba ayimitsa ndipo mbalame zonse zidayamba zapita kumene zimakhala. Kadzidzi ali chikhalire m'nyumbamo pa mpando anadabwa kuti phwando likuchedwa la mwambo woti amudzodze ufumu. Choncho adafunsa kuti wayimitsa mwambo ndi ndani. Alangizi okonza mwambo anawuza kadzidzi kuti wayimitsa mwambo ndi khwangwala, ndipo mbalame zonse zapita panopo watsala ndi khwangwala. Pomva izi kadzidzi anakalipa nkukalipira khwangwala. Choncho alangizi anaperekeza khwangwala kumene anakakhala. Uku ndiko kunali kuyamba kwa udani wa kadzidzi ndi chikhwangwala. Kenako chikhwangwala chitaganiza bwino za nkhaniyi chidadzitsutsa kuti sichinachite bwino chifukwa chobweretsa udani pakati pa mbalame ziwirizo, ndipo chidaganiza zokapepesa. Kaphuleni mbatata. Mafunso: ndi ndani adalepheretsa kudzozedwa ufumu wa kadzidzi? Perekani chimene chinapangitsa chikhwangwala kuganiza zokapepesa kadzidzi. Kupepesa ndikofunikira bwanji pa moyo wa munthu tsiku ndi tsiku? Kambiranani ngati ndikoyenera kupepesa pamene sunalakwe.